Regresamos allá en el 2001, 2002, sí señor, vámonos. Vamos a bailar. Se llama Zona Miguel. Vámonos. Sonido Boxer. ¡Órale! Ahí está el segundo Carnacoso. Ahí va. Vámonos, sabroso. Wilson. Oye, qué bonito. Vamos bailando sabroso, dice. Que cámara mi compadre, sonido Carnacoso. Mr. Latino Alexis, La Venganza. De cámara, de grupazo, Nuevo Amanecer. Próximamente, la próxima semana, aquí en ese mismo lugar. Muy bonito, dice. Oye, qué sabor esa noche, vamos a bailar. Vámonos sabroso, dice Mr. Latino y carnal Miguelito. Toda la empresa, el sonido con Ballet, la gente de Chicago. Un saludo siempre especial para Josafa, venga para Carlos y baila aquí en Chicago. ¿Cómo bailamos? Estos son los temas de antaño, sí señor, vámonos. Sigue. Vámonos. Oye, ¿qué sabes? Estos son los semitas de antaño, los temas del baúl, el exilio y el sabor del sonido Boxer, sí señor. Ya llegó mi compadre, sonido diseñador. La gente de Queen Nueva York, saludo. Producciones Almas Gemelas. Para Nancy y Sophie. Hoy con nosotros presenta, sí señor. Oye, Lexi. Filmaciones Jaycee. Juan Carlos. Ya presente con la voz del diablo, sí señor. Un saludo para Oye, qué bonito, señores, esa noche. Alberto y Araceli, baila mi cumbia. Los temas de antaño. Sonido Boxer. Así se baila, se goza. De bien inspiración musical. La clase sonidera hoy. ¿Ya se va a terminar? Sonido Boxer. ¡Órale! ¿Ya se va a terminar? Vas a ir a la